Você vai se inscrever, não se inscreve no botão um notificação, tono, né? e você vai receber a informação do si ami Obrigada. Pessoal Saudicira abandona Serafina Gomes, onde ela está com vida, também positivo COVID-19. Teste PCR para Matebian Serafina Gomes, Hospital Referência Maliana. No pessoal Saudicira, transfere Matebian para isolamento Veracruz, também resultado teste raturo positivo COVID-19. Mai beto i ha sala isolamento Veracruz, Matebian hakotu is ha halo operasaun. Representante familia Matebian, Agapito Barus Triste Tebes, tan bai ha situasaun emergencia, lolos los pessoal saúde ten que salva uluk bebe ho inan. Mai be pessoal saúde abandona paciente ne, to o inan ho oan la con vida. Familia matibian nemos hak Bang benghira rona resultadu teshte matibian nian hatudu positivo COVID-19 hodi halo pesual saudi sira abandona matibian honia oan o mate. Agapitu barus muslam menta tebes watendi mentu pesual saudi sira iha Cruz, tambala iha pesual saudi ida makfohatais matibian. Husnina ini nana kabun amlaran tristini herne tamba rona mati lor Nebe nama nebe Tambah tes ulik swap ulik bebe bebe nina ne dem positif covid anta hutu tu la ate dokter mas labesik. ah ini yang am larang triste bes tam to iku am lako am nairo dalida ah entau iha do minggu dadel sama ga foin dokter tamba mai be hau ne ali ne ne ni situ bebe tante larang tena

Khusus malahan <tellan> orang fatin mayo naka tak ini ya positif, nebelur mainnya. Ha, loss. Tambah akurat itu morse ya covid, iya covid nalaran. Maibe kami ini hari ini iya suku maliu mana Lai Laiya free covid, lai lai covid. Maksud, how heran, tambah how naal ini covid, emang nabe missing ruwah, iya deh itu be, baru iya, iya deh tuan lah lah laba fatin seluk. Idenya, anasam be perguntaide bami. তাৰফালে ত' মই নে ইনং খুবিট ওৱানে বিকেচাং হ'ৰা ওৱান নেগেটিভ ইনে লছ ক্লাই নেমে আটো মানসীৰে ক্লাৰিফি তাউৰিনীয়ে ই লছ ইকৈ ত'ফাল লাৰ আলামত গান হানে বে আলিনীয়া ইয়াম লাবিল নে বেবে মছলা লবেল তো ইউজ মই চিৰিনাৰ তেখি লাখন চিনেমাৰ ভিতৰত vice coordenadora Força Tarefa Prevenção no Mitigação Surto Covid-19, Odete da Silva Viegas Ateten, Nia parte se boca atene informação nebemak acontece e a terreno. Odete promete se coordena o coordenador Pilar Sete, Nilton do Carmo da Silva, Rodiharé situação ne, nunela bele acontecetan e a futuro. <coughs> situasaun sarna be maka acontece da la ruma iha eru husi parti mos uh, aminian karek mos iha eru husi parti familia ma be eh, situasaun na hosi da uh, uh, rona ma be ami buka ta uh, tamba saida acontecimento sarna mosu ma be husu na fatin ba familia ma te bian uh, iha situasaun da difisil klaru, oh, ita da la rum, ita ladun non satisfeito bu atruma ita ita bele eh, fossa e expressa ita nia sentimento ne mai be e eh, ha una noi ka ta di komunika ba malu ne uh, la losne saida atu ne ita eh, buka solusaun ha motu Serafina Gomes transfere hos hospital referencia maliana i haloron walu fulane ho diagnostiku i rua dela tur ahi dela tolu ona la iha historia abortu Serafina isin rua semana hat nulu rua bebe mate ihe inang nek notak No Ialorong nekeras equipa médica especializada, há a operação para Serafina, mas é o bebê é isla e a ona. Há foi operação Serafina, ela consegue recuperar o dia. No Ialorong meio-dia, Serafina mate, Jusikelan se Yalain é Kaben, ou oan na intolo. Mas que não é, família kordena a ona com a equipa funeral, tuir protocolo o ministerio Saúde. Toa Orasneti Morleste registou na caso cumulativo confirmado COVID-19. Rihun Sanulo Resin ida Caso recuperado, Rihun Sanulo recém. Caso ativo, Rihun Ida recém. Caso mate, Ruanulo recém-valo. Efizênia Babo, Lamberto da Silva, GMN.